Nggih, betul. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala radhiyallahu anhu, masya'nu syuhudut taqsiri fit taqsir. Masya'nu ora ana utawi tingkah. Masya'nu ora ana utawi tingkah. Tingkah maksudnya tingkah yang mulia. Syuhudut taqsiri apa nyekseni kekurangan. Syuhudut taqsiri apa nyekseni kekurangan. Fil taqsiri ing dalam kekurangan amal. Fit taqsiri ing dalam kekurangan amal. Sekedap. Kok hilang? Kekurangan amal. Innama sya'nu angin pestine utawi tingkah. Innama sya'nu angin pestine utawi tingkah. Syuhudut taqsiri iku nyekseni kekurangan. Syuhudut taqsiri iku nyekseni kekurangan. Fit tashmiri. Fit tashmiri ing dalam semangat ketaatan. Fit tashmiri ing dalam semangat ketaatan. Ini penjelasannya rada jelimet supaya nanti kita terangkan sebisanya. Jadi kata beliau ini masalah bagaimana cara kita untuk menganggap kekurangan dalam beribadah. Kekurangan dalam beribadah. Kita semua yakin ya. Kita semua yakin termasuk orang-orang yang muqassirin. Nglakoni mawon boten kok muni kurang ya. Era kurang apa pancen ora nglakoni ya. Nglakoni mawon boten kok kurang. Nah, kalaupun dikatakan kurang itu maksudnya bagaimana? Kalau dalam dunia tasawuf itu malah lebih tinggi lagi. Kata beliau, bukanlah hal yang keren. Nah, masya'nu artinya bukanlah hal yang keren, bukan sesuatu yang menakjubkan, kamu bersaksi bahwa kamu itu kurang dalam beramal soleh ketika kamu sendiri memang gak ngamal soleh, paham ya? Bukan termasuk hal yang keren kamu mengakui kalau kakean dosa sementara dirimu dewe kakean dosa. Ngaku akeh dosa itu gak keren belas, biasa wae itu. Akan tetapi kata beliau innama sya'nu yang keren itu adalah syuhudut taqsir fit tashmir. Ketika kamu tuh semangat taat tapi kamu masih mengakui itu masih kurang. Nah, jadi kalau kata di dalam jujuan biasanya ini tarawih atau witir wa tammim taqsirona ya Allah, maka di dunia tasawuf itu artinya bukan berarti kita kurang amale. Sudah melakukan tapi kita masih menganggap diri kita kurang. Kenapa harus mengakui kekurangan walaupun kita sudah melakukan amalnya, amal solehnya? Soale kalau kita merasakan sudah sempurna niku mangke sesuk wis ora nglakoni meneh. Ora usah sesuk, keluar dari majelis wis ora nglakoni meneh karena merasa sempurna. Maka rasa Rasa aku duweni rasa aku ngamalku jeh kurang. Walaupun kamu sudah maksimal betul-betul itu perlu dipupuk dalam-dalam, perlu dibina agar tidak ada rasa kepuasan dalam beribadah, tidak ada rasa wis marem le ngibadah. Wah, ngibadah kok wis marem mentok iki, pol, ora usah neneh wis ngono. Iki jenenge kapok ngibadah, ora puas ngibadah, nggih. Makanya kata beliau, saya ulangi lagi, yang dianggap keren, yang dianggap hebat itu bukan kamu mengakui kekuranganmu atas semua amal perbuatanmu yang kurang. Nek kurang wis kurang wae, ora kok ngakoni kekurangan, itu berarti bukan mengakui kekurangan, tapi itu mengakui kenyataan, fakta itu. Tetapi yang dimaksud yang keren itu adalah kamu sudah maksimal ibadah, cuman masih merasa kurang. Karena bagaimanapun cok kadang ibadah niku nek awak-awak dhewe niku bukan hanya kurang dalam masalah kuantitas jumlah ibadah iku sithik ya. Begitu juga kita kurang masalah kualitas. Seperti yang saya terangkan kemarin di Masjid Muhajirin, akeh wong salat tapi atine awake ku rapati madhep ya. Awake ketoke madhep kiblat tapi atine, pikirane, akale mboten madhep Gusti
Gusti Allah. Itu namanya sudah taksir. Walaupun kamu sholat 23 rakaat gitu, temenanan gitu, Kan biasanya nek wis bar 23 rakaat alhamdulillah wis terawehan wis puas itu. Ya, dan merasa keren banget itu. Enggak boleh seperti itu. Makanya saya heran yang baru viral hari-hari ini ya. Habib Umar bin Hafid itu Masya Allah di Darul Mustafa beliau itu sholat sekitar 1 jam atau hampir 1,5 jam niku. Baca 2 juz kalau nggak salah. Itu setelah dari Darul Mustafa setengah 11 malam. Lanjut lagi ke masjid yang lain. Masjid lain pindah lagi masjid liya. Lha iku ora bid'ah. Sing bid'ah ki sing arane Habib Umar bid'ah ya. Wong ibadah kok disalahno ya. Wong ibadah kok disalahno Masya Allah. Nah ini kita kalau bisa seperti itu. Kalau nggak bisa minimal cek nglakoni tapi aja ngerasa keren sing ngono mawon. Wis sedekah aku dina iki, keren. Nelok leh pekak meneh ana wong ada guyonan tadi. Bahwasanya dikatakan orang yang manfaat rasa iman karena lahu ajruhu mithla ajri min ghairi ayang qusa syai'an minhu au kama qol. Sing ngeki sedekah apa sing ngeki buka puasa pada orang yang puasa maka seakan-akan orang ini sudah melakukan puasa. Padha karo sing iku. Akhirnya gue alasan. Saya mengamalkan ilmu ini saking jenengan. Kalau buatan poso tapi ngeki sedekah wong sing poso. Waduh, rusak ini agama ini. Logika yang bagaimana ini? Wes kurang ijarak gelem poso, parah. Pon nggih, intinya kita harus tetap merasa kurang. Tapi yo ngeten, ojo kebablasan juga nek ngerasa kurang ya ojo kebablasan juga sampai pada akhirnya koyok rahmati Gusti Allah ketutup tenan kanggo awakmu. Paham ndak? Jadi kamu merasa kurang, saya belum menunaikan sebagaimana mestinya. Tapi ojo terlalu bawa persempit, berarti aku dosa terus. Ojo mikir ngono. Itu namanya apa sih? Pesimis, mempersempit rahmatnya Gusti Allah. Koyok Gusti Allah Rahman Rahim. Kok syadidu ada buhu syadid ae sebut eling-elingan ngono. Berarti kudu balance. Mikir nek kita mengakui kekurangan walaupun sudah maksimal taat, tapi ojo putus asa, ojo sampai di pikiran, nek aku ngamal kok ditampa, nek ora. Mikir ngono iku pikiran yang bahaya. Kenapa pada akhirnya lama-lama alas makna ora wae kok, ora sida ngamal akhirnya. Nah itu kan dorongan setan, bisikan setan juga justru dari hal-hal yang seperti ini. Merasa jauh dari rahmatullah, akhirnya dia malah enggak melakukan sisan, tidak mau taat sekalian. Wes makna neraka sisan. Gusti Allah ora ngono kok modele. Gusti Allah ku santuy ya. Makane saburun akeh sabare. Gusti Allah kok akeh sabare. Maksudnya sabar nyabari awak dhewe iki lho. Coba misale kok pangerane ora duwe sifat sabur iki watake ngerti awak dhewe stres ya. Gusti Allah gendeng watake. Gendeng gila karena melihat keadaan kita yang semakin lama tidak genah. Masya Allah. Paham nggih? Ini hal apa yang tadi masalah pengakuan kekurangan itu terapkan pada dirimu sendiri. Jangan kamu paksakan orang lain untuk merasa kurang. Ya, kadang masalahnya kadang wong sing pinggir dalan atau orang-orang yang baru masuk Islam itu ketika sudah sholat itu rasanya senengnya mboten kantenan ya. Iso sholat, iso Fatihah dhewe. Walaupun grotal gratul ya, ngasih kene melu batek ambekan ditutuk ora le maca Fatihah kan ngono. Maka orang-orang seperti itu jangan kasih ilmu yang ini, kasihan. Kalau enggak jadi wal mu'allafati qulubihim nanti hatinya enggak menjadi lunak malah wedi karo Islam. Ini bagi orang yang sudah masuk tingkatan thariqah yang lebih tinggi. Pun paham nggih? Wa qala radhiyallahu anhu dimau. Yakunu ana al khairu apa kebagusan. Yakunu ana al khairu apa kebagusan, keapian. Fil aktsari ing dalam akeh-akeh. Fil aktsari ing dalam akeh-akeh syaqon iku abot. Syaqon iku abot fil hali ing dalam sanalika. Fil hali ing dalam sanalika hulwan menjadi khabar kedua dari yakunu iku manis. Hulwan iku manis fil ma'ali ing dalam panggonan bali yaiku akhirat. Wa mathaluhu lan wa mathalu fa'ilihi nggih. Wa mathalu fa'ilihi lan utawi padane wong kang nglakoni al khair.
Wa mathalu fa'ilihi lan utawi padane wong kang nglakoni al khair mathalul ladzi iku padane wong mathalul ladzi iku padane wong yas'adu kang munggah menek ngrekel monggo terserah nek munggah gunung apa mendaki menek ya gunung dipenek betul nek Jawane apa penek gunung ya menek pelem digawe rujak yas'adu iku menek sapa alladzi munggah sapa alladzi fil aqabah al aqabah iku jalan di gunung apa istilahnya lerek sangger fil aqabah ini wong gunung Manjabal we anake Manjabal jalan gunung ku apa nek bahasa anake Manjabal Ibnu Manjabal we fil aqabati ing dalem dalan gunung wonten mawon fil aqabati ing dalem dalan gunung al kaudi kang abot al kaudi kang abot la yajidu ora bakal nemu sapa alladzi la yajidu ora bakal nemu sapa alladzi ar-rahata ing keenaan utawa kenyamanan ar-rahata ing kenyamanan keenaan hatta yantahiya sehingga mandek sapa alladzi hatta yantahiya sehingga mandek sapa alladzi ila a'laha marang pucuke gunung ila a'laha marang pucuke gunung. Nah, ini beliau berkata terkait apa yang dialami orang-orang yang sedang melakukan atau menerjunkan dirinya untuk berani melakukan sebuah kebaikan. Kata beliau, yakunul khair, hal yang baik, ibadah, taat, itu hal sing apik, ngapalke Quran, thalabul ilmi. Kata beliau, hal-hal yang baik seperti ini fil aktsari, kebanyakan syaqqan fil hali. Di saat awalnya itu berasa berat, akan tetapi hulwan fil ma'ali, hasilnya nanti pada di dunia atau di akhirat hasilnya akan manis. Tidak ada hal yang baik kecuali diiringi dengan rasa susah, rasa berat untuk melakukan. Karena baik sekali sih gampang, tapi nek istiqomah itu sing angel. Beliau mengibaratkan orang yang berani menerjunkan dirinya untuk menjerumuskan dirinya pada kebaikan bagaikan orang yang berusaha naik ke sebuah gunung. Gunung yang benar-benar gunung, bukan gunung yang empuk nggih. Gunung empuk iki beda meneh ya. Tok gone kasur karo bantal cukup ya. Bagaikan orang yang berusaha naik ke puncak gunung yang mana jalannya masih terjal, yang mana jalannya masih berat, medannya berat, dilenggo motor ora iso apa meneh mobil, mlaku sikil kudu hati-hati nggih. Iku gunung sing alami kan seperti itu. Dia tidak akan menemukan kenyamanan kecuali kalau sudah sampai ujungnya. Begitu juga sampai amal soleh. Sampai sholat terus, rasanya abot-aboten. Terus tenang mawon, sholat itu iso juilat qurratu aini fi sholat dereng. Alhamdulillah dereng sedaya nggih. Sama, saya juga gitu. Sholat itu iso cepet sing ndang libar. Kita selama ini sholat terus. Berat ah mboten? Berat. Nek iso maksiat terus malah lagi krungu adzan wis kudu miso-miso kok. Lah apa tak wis adzan durung leha-leha kok. Aduh. Sapa Jul? Sing adzan Jul. Tas Jul sing muni ngono Ada. Jadi baru sholat mawon terasa berat. Kok sholat terus dan kita kan enggak tahu ujungnya kapan. Ujungnya kapan? Nek pengen ngerti ujungnya ndang mati yo saiki. Ya itu makanya la yajidur raha illa hatta yantahiya ila a'la, dan dia tidak akan menemukan hasilnya, tidak akan mengunduh buahnya taat itu kecuali kalau sudah mati. Makanya selama sampean masih hidup kok durung julat qurratu aini fi shalah, ya salatmu ku rasane abot terus tekan sak matimu. Nanti tekan akhirat, tekan swarga lho. Jebule ganjaran salat iku masyaallah ya, reti ngono aku jamaah terus. Reti ngono aku jamaah terus karena 17 derajat kan bocorane Kanjeng Nabi kan ngendikan satu salat jamaah salat jamaah itu lebih baik 27 derajat daripada satu salat sendirian.
Iku nek saiki misalnya nek sampean sih Masya Allah masih mondok itu enak. Nek serak mondok lah, ora usah mondok. Nek liburan wae wis, nek liburan sregep ning musala masjid apa sregep ning kamar dhewe salat khusyuk ning Era karena masjid nek wong liya nek awak dhewe ya Masya Allah lah apa kumpul karo manusa enggak ada kotor ati ya Mbak. Ya Allah. Enggak, coba bayangkan ya, bayangkan. Sholat wis dikandani kanjeng Nabi loh, nek jamaah 27 derajat, tapi kalau sendirian cuman satu. Tapi selama ini sing enak nek sholat. Dhewean, nek iso ora usah ana sholat. Nanti do akhiratku tekan akhiratku sampean ku kaget. Lho jebule ganjarane sholat ku gede ra, menenek jamaahan. Reti-reti swargamu cendhik ngono. Sing kancamu nang dhuwur-dhuwur pendit-pendit kabeh. Iku rasane iku gelone ning mburi. Makanya perkara yang baik itu ada masa beratnya. Prosesnya itu memang berat, tapi hasilnya kan manis. Makanya ini sama dengan hadis saya ingat yaitu huffatil jannatu bil makari. Swarga itu selalu diliputi, dikelilingi hal-hal yang membuat manusia bosen, hal-hal yang membuat manusia jengkel, hal-hal yang membuat manusia terasa berat untuk melaksanakannya. Wow, niku nek perkara sing apik. Kayak mau salat jamaah mbek ora jamaah. Utawa salat karo ora salat. Enteng nek katanya ora salat ku enteng, tapi nek salat abot. Wasyarrulan utawi kaelekan Allah, perkara kang Allah. Wasyarru utawi perkara kang Allah yakunu iku ana apa syarr. Yakunu iku ana apa syarr fil aktsari ing dalem akeh-akeh. Fil aktsari ing dalem akeh-akeh hulwan iku manis. Enak. Elek ku enak. Fil hali ing dalem saknalika. Fil hali ing dalem saknalika wasyaqqan lan berat. Wasyaqqan lan berat fil istiqbali ing dalem masa depan mangsa kang bakal teka wasyaqqan lan berat fil istiqbali ing dalem mangsa kang bakal teka wa madzalu fa'ilihi lan utawi padane wong kang lakoni syarr wa madzalu fa'ilihi lan utawi padane wong kang lakoni syarr matsalul ladzi iku padane wong matsalul ladzi iku padane wong yaqa'u kang tiba sapa alladzi yaqa'u kang tiba sapa alladzi min dzurwati jabalin saking pucuk gunung min dzurwati jabalin saking pucuk gunung au baitin utawa pucuk utawa dhuwur omah au baitin utawa dhuwur omah la yajidu ora nemu sapa alladzi la yajidu ora nemu sapa alladzi al-alama ing rasa lara al-alama ing rasa lara hatta yaqa'a sehingga tiba sapa alladzi hatta yaqa'a sehingga tiba sapa alladzi alal ardi ing atase bumi alal ardi ceblok ing atase bumi begitu juga sebaliknya. Kata beliau hal yang jelek, maksiat, belurut, terus udut ngene ini. Pokoknya ngono lah hal-hal yang berbau-bau maksiat lah pokoknya. Oh maksiat, bayang kata beliau maksiat itu kebanyakan enak. Ketika di awal rasakan wah nikmat ini, ya rasanya los pokoknya kan. Ngerti dosane sing ayu wah nikmat. Terus ngerti sing dodol ayu wah nikmat ya. Ngerti bokep wah nikmat. Sempet karo kancane RT, wah nikmat. Ya, nikmat. Di awalnya nikmat. Akan tetapi kata beliau, wasyaqqan fil istiqbali. Tapi akhirnya di waktu yang mendatang akan terasa berat. Kan hal yang memalukan. RT terkenal alim nganggo imamah pun non bokep karo nyempet. Kira-kira nek ana wong sing model kaya RT ngene iki, apakah namanya akan naik apa namanya akan tenggelam tercemar. Tercemar kan walah imamahan opo iku kiai cabul. Nah, ini contoh aja deh. Itu kan hanya contoh yang belum terwujud ya istiqbalnya kan. Makanya
Itu berat. Itu beratnya bisa mulai dari dunia atau berat di akhirat. Bahkan apapun yang kita lakukan dari hal yang jelek itu biasanya seksonik rodok dicepetke malah rumangsaku akeh-akeh. Nek gampang ngapusi kok langsung dapat ujian atau dapat siksaan dari Allah tidak bakal dipercaya karo kanca-kancane ngapusinan. Terus misalnya apa meneh nyempetan kok malah engko liya dinono sing korban sing arep nyempet nggawa gunting arep disunat manuke misale. Itu kan siksa yang dipercepat sama Allah Subhanahu wa taala. Paham ta ra Ade? Kena nyempet bocah kira-kira punya pikiran gak korbanmu akan bawa gunting gede. tenang teh. Emosi teh. Santai teh. Ini hanya contoh. Kalau nggak bener nggak usah nesu biasa Pak. Kami kan nggak menuduh, mencontohkan saja. Terus apa meneh? Misalnya apa meneh? Gosopan. Engko nek misalnya dan kalau ada orang terkenal gosopan mesti barang-barangnya sudah hilang. Dikoi konco-koncone. Iya kan dipercepat adabnya dan nanti di akhirat juga akan mendapatkan siksaan. Makanya berat di masa depan orang yang melakukan kejelekan itu ada konsekuensinya. Contohnya apa? Mathalu fa'ilihi. Orang yang melakukan kejelekan itu bagaikan orang yang sudah ada di puncak gunung atau di atas loteng rumah. Kemudian dia jatuh. Ketika jatuh kan biasa wae, tidak merasakan sakit dan dia tidak akan terasa sakit kecuali kalau sudah jatuh di bumi. Begitu juga orang yang maksiat bisa jadi dia mendapatkan siksaan sudah di dunia juga merasakan dan yang paling banyak itu merasakannya nanti di akhirat. Wis reti-reti mati. Kayak wong-wong kafir gitu. Reti-reti loh. Jumadaan sih di ngomongno Muhammad itu bener ya. Bakale ana adab kubur, siksa kubur, bakale ana alam akhirat. Iku nanti semua bahkan orang mukmin seperti kita pun akan terkejut nanti di akhirat loh. Ning akhirat tuh bener-bener ana swarga neraka. Kaget kan karena sesuatu yang tidak pernah kita bayangkan, sesuatu yang tidak pernah kita imajinasi. Pikiran liar kita paling perkara selangkangan kan rata-rata seperti itu. Yang kayak sampean kan perkara-perkara yang berkaitan dengan alat vital misalnya. Itu kan pikiran koyo wis ngene wong kawin. Aku dhewe yo lagi paham. Wong durung kawin iku pikirane macem-macem. Bayangane susu ki bodoke padha kabeh. Bayangane manuk iki padha kabeh. Tapi ketika sudah kawin, wis jebule ngene ya ngono. Jebule ngene, sama. Sama nek sampean maksiat iku yo bakane ning akhirat jebule ngene. Jebule ngene. Ayo. Dawuh Kanjeng Nabi ketika lewat sama kuburan-kuburannya wong-wong kafir ya, Abu Jahal ya. Hal wajadtum ma wa'adakum rabbukum haqqo. Nah, apakah kalian sudah menemukan apa yang sudah dijanjikan oleh Allah kepada kalian yaitu azab. Wis tak elingno lho besok kuwi ana azab. Saiki kene ngene kuburan ngrasakno apa ora? Iku hakikate mereka jawab iya wis tak rasakno. Dan mereka pengen balik. Sering kali kita melewati nas-nas hadis yang menyatakan orang-orang besok sing ahli maksiat atau wong kafir itu berharap untuk dihidupkan kembali dan akan beriman dan akan beramal soleh selama hidupnya. Tapi kan hidup tidak bisa di rewind kan, tidak bisa kembali lagi seperti sampai nonton YouTube dibalenin yang ora iso. Makanya itu keterkejutan itu akan terasa nyata kalau sudah mati. Bon. Makanya ini sudah dikasih resep sama Imam Haddad. Kita ya islah misalnya tidak bisa melakukan kebaikan minimal ngowoh-ngowoh lah apa-apa daripada melakukan kejelekan. Akeh turu ini termasuk meninggalkan kejelekan. Bon. Bahkan sing kayak ngendikane Gus Bahak ya, orang yang akan menjadi kenangan indahnya, kenangan paling menyenangkannya seorang hamba nanti di akhirat itu bukan amal solehnya, tapi dia iso sujud mawon ning ngarepane Gusti Allah ketika ning donya niku pun rasa syukur. Karena sujud itu adalah penghambaan tertinggi dari seorang hamba kepada Tuhannya. Ngapresiasi, mengakui adanya Tuhan, dokok batok, dokok wajah tenggine bumi untuk sujud sama Allah. Itu akan menjadi kenangan terindah. Sampai sak sujudan mau maka besok rasanya syukurnya luar biasa. Karena dengan sujud itu tanda berarti kamu iman.
Sujud iku. Apa ki dalile mukmin? Syahadat tok mboten Gusti kula nate salat. Wis ngono tok. Kula selama anu nate salat. Alhamdulillah rasane selamat ngono, rasane selamat. Pun. Ya Allah, teh aja nesu teh. Kan kalau enggak melakukan enggak usah nesu biasa wae. Oh. Wa qala lan dawuh sapa Imam Haddad la yambaghi ora sayukja. La yambaghi ora sayukja. Apa sekedap Layang bagi ora sayokjo antak tada ing yen to ngira milang-milang sapa sira. Antak tada ing milang-milang sapa sira, nganggep sapa sira. Bi ukhuwati akhin kelawan seduluran karo dulur lanang. Bi ukhuwati akhin kelawan seduluran karo sedulur lanang. Yastati kang bisa sapa akh. Yastati kang bisa sapa akh an yanfa'a ing yen to ngalap manfaat sapa akh an yanfa'a ing yen to ngalap manfaat sapa akh ka maring sira fala yaf'alu ka maring sira fala yaf'alu mongko ora nglakoni sapa akh fala yanfa'u mongko ora nglakoni sapa akh. Ini kalau diartikan secara harfiah, seseorang itu tidak boleh menganggap seseorang menjadi saudara jika orang itu tidak bisa memanfaatkanmu. Hati-hati. Kamu gak boleh nganggap wong menjadi saudaramu nek wong iku ra iso memanfaatkan dirimu. Bahaya apa ora iki? Sementara kita kan pikiran nek iso jangan dimanfaatkan, yang bisa kalau bisa kita yang memanfaatkan ya. Ini artinya enggak seperti itu yang hal duniawi. Nek hal duniawi mesti ngono, kabeh mesti terasa berat. Ini ternyata di syarahnya disebutkan, kita tidak boleh menganggap seseorang itu sebagai saudara ketika dia tahu diri kita itu banyak manfaatnya. Awak dhewe ku alim, awak dhewe ku hafal Quran ya, awak dhewe ku santri, awak dhewe ku ahli ibadah. Artinya kita banyak kemanfaatan bagi akhiratnya orang ini. Lah arti awak dhewe ku wong ahli shalah, orang ahli ibadah, kok wong iki ora gelem ambil faedah, ambil kemanfaatan dari ibadah kita, dari ilmu kita, maka jangan dianggap itu sebagai saudara. Saudara yang sejati apa? Ya itu mau, dia akan tertular energi positif dari kita. Kalau ada orang terpengaruh, terinfluence kan karena kebaikan-kebaikan kita. Wah, sing asale karo misalnya karo RT ora ono sing nyedak, karo RT Masya Allah do nyedak, do pengen sinau kabeh, misalnya kayak ngono. Maka ini RT harus menganggap orang ini menjadi saudara yang betul. Karena bagaimanapun ketika saudara ini, temannya RT ini minta warah karo RT, otomatis RT juga saat itu juga akan menjadi alim dan saat itu juga pasti akan sinau gitu loh. Manfaatnya kembali lagi sama RT. Yo guyu ora apa-apa ta iku. Kalau kamu merasa Kalau kamu merasa seperti itu, ini kan berusaha menghilangkan nama burukmu itu ya, ceritanya. Paham ya? Misalnya RT ini orang yang ahli ibadah, punya temennya tahu kalau RT ini ahli ibadah. Misalnya siapa sih kene sing rapati ibadah? Nabil lah ya. Misalnya Mas Nabil ini temenan sama RT, yang Mas RT ini ahli ibadah, Nabil orang ahli ibadah, malah bolos sekolah ya. Ayo, bolos sekolah diriwangi, bolos sekolah sesasi kok malah. Sopo sing wani Santai, itu fakta ya, ojo nesu. Kemudian dia dekat sama Mas RT. Nah, dekatnya bukan karena Mas RT itu alim, bukan karena Mas RT itu ahli ibadah, cuman karena ndek duit akeh ben dijajakno atau pemuas hasrat nafsu RT misalnya.
Maka Mas Nabil dengan kondisi yang seperti ini RT jangan dianggap menjadi saudara. Saudara kok menjerumuskan ke neraka. Saudaraku jenenge dulur iku ya nyelametke nggih. Nyelametke menguntungkan ora malah jerumuskin ning neraka. Nah, iku mau sing contoh sing elek. Nek contoh sing apik ya misalnya Nabil iku terpengaruh, terinfluence sama Mas RT, oh semakin sregep sekolahe, semakin sregep sinaune. Itu kan contoh, tapi kan tidak terjadi gitu. Maka kalau memang betul-betul Mas Nabil itu terpengaruh baik sama Mas RT karena sinaune sregep, akhirnya ngapalno yo sregep, maka orang yang seperti ini jadikan saudara. Soalnya piye-piye lah nanti kita akan semangat. Kalau ngibadah iku ana kancane iku semangat. Ngibadah dhewean karo ngibadah bareng-bareng ku tetep enak bareng-bareng. Ana setrume, wonten apa pendoronge, ana penyemangate, ana alesane. Itu yang pada akhirnya diharapkan menjadi dua saudara yang bersaudara karena fillah atau karena Allah Subhanahu wa taala, dan di antara manfaatnya akan mendapatkan aup-aupan naungan dari aras ketika di hari kiamat. Pun paham nggih? Jadi ini jangan diartikan secara harfiah. Nah, diartikan secara harfiah ya bahaya. Pun kita lanjutkan. Ini resep untuk mencari teman atau mencari sahabat saudara yang baik itu bagaimana? Waqala radhiyallahu anhu, idza aradta nalikane karep sapa sira. Idza aradta nalikane karep sapa sira. Antasdafia ing yen to milih sapa sira. Antasdafia ing yen to milih sapa sira insanan ing siji manusa. Insanan ing siji manusa. Linafsika milih kanggo sapa? Linafsika kedue awak ira. Linafsika kedue awak ira, fala ba'sa mongko ora ana apa-apa. Fala ba'sa mongko ora ana apa-apa. Antam tahina ing yen to nguji. Paham nguji ya? Ngetes. Ora diketes tapi ngetes. Iki napa iki? Imam. Klek. Kena watu ya. Watu kena apa? Gerbang kita ya. Antam tahina ing yen to ngetes. Ngetes iku nguji, ora diketes ndase. Antam tahina ing yen to ngetes sapa sira. Nguji sapa sira hu ing insan. Kalau enggak paham nguji dicoba, dicocol-cocol dikit. Wah, RT serius. Santai teh, nek ora biasa wae wajahmu ya. Iku ngekso iku, biasa guyu ra apa. Ya Allah, saiki mesake. Nek ra kuat muni nas. Bima kelawan barang, diuji kelawan apa? Bima kelawan barang. Bima kelawan barang la yasihu kang ora sah. La yasihu kang ora sah al istifa'u apa pilihan. Al istifa'u apa pilihan bidunihi kelawan liyane ma. Bidunihi kelawan liyane ma. Nah, ini juga resep dari Imam Haddad agar kita mendapatkan orang mbuh iku bojo, mbuh iku kanca, mbuh iku saudara yang pada akhirnya tujuannya kita mendapatkan kemanfaatan minat dunia ilal akhirah. Kemanfaatannya artinya tidak menjerumuskan. Maka kata beliau, jika kamu ingin memilih seseorang untuk dirimu sendiri, yaitu memilih kanca, mbah milih dulur, mbah milih adik ipar, misalnya ketika terpaksa, ayo ikut terpaksa enak iku. Mbah milih apa ya? Milih kanca suluk ya, kanca muridullah atau milih guru. Maka di sini disebutkan la ba'sa antam tahina. Sebelum kamu memang betul-betul menjatuhkan pilihan pada orang tersebut, boleh kamu uji terlebih dahulu dengan hal-hal yang mana sesuai kriterianya. Tapi kriteria dalam hal ini jangan sampai tolak ukur duniawi. Tolak ukur duniawi misalnya sampai duwe
anak ayu, kemudian ana wong lanang moro siji ngalingi ibadah tapi rak sugih dan dia alim, terus kemudian yang satu bangsat, bajingan tapi dia kaya raya. Nah, akhirnya anakmu mbok nikahno karo sing kaya raya. Ini berarti kan memilih untuk dirimu sendiri ya, memilih menantu tapi sing sugih. Elek mau apa? Elek. Makanya orang-orang seperti ini sebelum kita menjatuhkan pilihan boleh kita tes. Iso tes secara langsung atau tes secara tidak langsung. Nah, secara langsung tak kira rada angel. Secara langsung tak kira rada angel. Makanya di dalam kitab Ta'limul Muta'alim kan itu disebutkan sing bait sing terkenal iku apa? Sadurunge fa innal qarina bil muqarrani yaqtadi ku apa? Alala, yo alala. Betul yo jauh. Pokoknya kalau kamu mau berteman sama seseorang itu untuk mengetahui baik ndaknya seseorang tersebut, lihat kumpulannya sapa, konco jagongane sapa. Nek selama JBRT insyaallah masih lingkupan orang-orang alim. Tapi nek wis karo ibul iku pikirannya cabul. Nah, misalnya seperti itu, kan sudah kelihatan. Circle friend-nya itu bagaimana? Lingkaran pertemanannya itu seperti apa? Bahkan nek milih bojo yang ngono iku, milih bojo juga kita tanyanya bukan sama orangnya langsung, nduk ki apik salihah ta ora, iki ra mungkin. Ya pasti mau pemene mbok chat, sampean iki piye nduk, nganutan ta ora? Mesti jawabnya nganutan kalau punya karep kan. Tapi kan tanya sama saudaranya, tamasanya, tetangganya, tanya yang sekira netral lah. Aku ora takon reti-reti dhewe ora ngajar. Maka boleh diuji coba, tapi nek nguji aja kenemenen loh ya. Nek nguji aja kenemenen. Ya standar-standar mawon yang mana sudah masuk kriteria nggih mbon. Kalaupun ada kurangnya dimaklumi. Karena kalau enggak seperti itu, kalau sampean enggak kasih ujian, sampean enggak kasih kriteria, mangke pada akhirnya akan ada akhir yo. Reti ngono rak tak pek dadi adikku, misale. Iki contoh kanggo reti ngono rak tak pek dadi adikku, rak manfaati blas ngoroti misale. Ora misale tok misale. Tapi nek yen terjadi ngono yen gelo temenan. Tapi naudzubillah min dzalik. Jadi gitu ya. Dan ini juga berlaku bagi seorang mursyid ya. Dalam hal ini mursyid ketika mau punya calon murid. Karena seperti yang saya terangkan beberapa waktu lalu, ono wong mlebu thariqah itu memang betul-betul dia pengen ma'rifatullah, pengen kenal Gusti Allah, tapi ada orang yang mlebu thariqah iku pengen entuk karomah. Dan sebagai mursyid harusnya punya kebijaksanaan tersendiri hal ini, yaitu menguji calon murid tersebut. Saya teringat ceritane almarhum al-maghfirillah Abdullah Sa'ad itu sebelum diterima betul menjadi muridnya Aba Lutfi itu sudah khidmah di tempatnya Aba Lutfi sampai 3 tahun. Tapi Aba Lutfi disalami mboten kersa nyalami, ora gelem jagongi, ora gelem nyopong pun ngelirik. Diuji betul 3 tahun bijal. Nek sampean sing nyantri ngene misale ning ngene Al-Fatah lagi tak purik 12 dina ngono ae wis lara wonge. Selara wonge menjadi masalah kemarin ya. Itu saat sampai 3 tahun. Padahal Abdullah Sa'ad itu sebelum masuk ke sana pun sudah lewat Mbah Sobib, sudah lewat, artinya sudah ditempa hatinya. Ikhlas betul. Ngono 3 tahun. Ketika sudah 3 tahun baru dikasih nek ra salah tasbih nek ra salah. Tasbih waktu niku lagi teruji beliau pantas betul menjadi orang tangan kanannya Lutfi. Ngono kene lagi 12 dino stres wis. Padahal kan niate yo narbiyah ki malah ya ora apa-apa lah. Aku sing waras ngalah. Nah, jadi itu betul-betul diuji. Nah, itu semuanya biar enggak terjadi kekecewaan di kemudian hari. Iku. Tapi nek dalam dunia akademisi kayak madrasah atau sekolah kok nguji model ngono, entek muridmu gitu. Entek karena bukan sekolah tasawuf ya, bukan tasawuf itu enggak ada sekolahnya. Tasawuf itu ya sekolah yang awakmu dhewe, gelem ta ora gerak ta ora kan ngoten.
Pun paham nggih? Jadi kalau mau cari teman, cari saudara, cari istri, cari murid, cari guru, boleh kamu uji. Saya ingat juga Bib Qadir, awal-awal kenal sama Bib Qadir. Beliau tuh nguji saya, waktu itu burung kaya-kaya betul ya, masa ijazah durung dedet, jenjek jomblo dan memang belum ke Madinah. Iku juk-juk rawuh, dadak orang Nabi, orang ana umi, lagi tindak kabeh, langsung ngendikan, aku tangi 5 juta. Kok tak balik no? Engko tak balik no. Dan beliau nggak ngendikan balik no kapan. Padahal lagi kenal. Lah untungnya kok aku waktu itu langgar langsung jikok duitnya Abu Yaumi. Nyerak duit kan ujung ini jomblo dan baru lulus sekolah. Gak ada duit anggar tak pundut. Dan alhamdulillah ketika beliau sudah tidak di majelis, Abu Yaumi kondur, terus saya sampaikan, Bib Qadir ngendikan nyambut duit 5 juta. Waktu itu 5 juta banyak. Terus Abu Yaumi menyikapinya bagus. Oh mungkin Bib Qadir mau menguji. Delok aku duitnya balik utuh ora. Tenan sih dibalekno ya sing diutangno iku. Sak lembar-lembarane persis, sak sing duit ana tekukane iku ya. Umi kan apal nggih waktu itu. Wong wedok iku ngono, wong wedok ku teliti. Jadi misalnya sampean ning metu kok njaba muni ora udut ya encen ngudut ya konanganan ngono. Dadi umi ku teliti, teko iki sing duit iki ana tekokane ndek sebelah kene. Iku lho, iki duit sing lemari. Berarti utang apanane mi? Ora dienggo apa-apa. Memang diuji. Diuji. Makanya dan saya juga ingat ada orang yang pengen deket sama Bib Qadir, tapi pengennya nek rak salah pengen karomah itu. Pengen karomah. Itu juga diuji kon tumbas apa kae jenenge mboten herbal life kok. Klorofil ya. Klorofil ku apa ya? Pokoknya ya zat sing jauh tapi gini bentuk kapsul-kapsulan iku. Nek dituku larang. Kon nuku iku. Kene nek tuku iki barokah dikonokno wonge. Pun beb kula tumbas separo. Akhirnya pedot yo bojone kapundhut sing beliau sama hubungannya Bib Qadir juga enggak bagus. Nah, dikirane Habib moto duiten ngono. Dikirane Habib moto duiten padahal nguji dan Habib Qadir sering dulu terkenal dengan nguji-nguji murid-muridnya itu biasa, tapi nek sekarang beliau sudah makomnya beda lagi, mungkin makomnya makom yang kelihatan rahmatnya jadi tidak pernah melakukan seperti itu. Pun sampean di santri yo ora usah diuji ngono-ngono iku lah. Wong aku ya rak kuat kok meneh sampean. Iya, sing aku rak kuat meneh sampean. Pun tekan diki, malah paham nggih? Wa qala radhiyallahu anhu la tashab aja ngancani sapa sira. La tashab aja ngancani sapa sira ilaman kejaba marang wong. Ilaman kejaba marang wong tastati'u kang kuat kang iso sapa sira. Tastati'u kang iso sapa sira alqiyama ing ngleksanakake nglakoni ngleksanakake alqiyama ing ngleksanakake bi huquqihi kelawan maringi hak-hake man. Bi huquqihi kelawan maringi hak-hake man. Wala yuhwijulan ora butuh sapa man. Wala yuhwijulan ora butuh sapa man ka ing sira. Wala yuhwijulan ora butuh sapa man ka ing sira. Li talabi huquqika marang golek utawa ngurangi pira-pira hak ira. Li talabi huquqika marang golek utawa ngurangi pira-pira hak sira. Li kamali qiyamihi krana kenapa ora butuh li kamali qiyamihi krana sempurnane nglaksanakane man kelawan sempurnane nglaksanakane man li kamali qiyamihi kelawan krana sempurnane nglaksanakane man biha kelawan hukuk ini apa nggih? Bentar, kita lihat caranya. Jadi kata beliau,
Janganlah kamu menjadikan seseorang menjadi temanmu, menjadi saudaramu, kecuali kamu sudah tahu akan bisa untuk menunaikan hak-haknya. Menunaikan hak-haknya artinya gimana ya? Kue nek dadi kanca kok biasanya kan ada asas simbiosis mutualisme, saling memberi manfaat. Jadi kanca ku ya ana tujuane lah, intine ngono. Ndak ada menjadi kanca iku tanpa misi, tanpa tujuan. Ya ana si tujuane lillahi taala dan kebanyakan lid dunia gitu. Maka kata beliau, jangan sampai kamu berteman sama orang yang gronge banter. Ora. Jangan sampai kamu berteman sama orang yang kamu tidak mampu untuk memenuhi kebutuhannya. Mau nek kowe rak sugih kok konconan karo wong sing fakir. Wis rak sugih konconan karo wong sing fakir. Kira-kira wong iki ngemel piye? Akhirnya kan enggak menjadi teman baik toh. Akhirnya lama-lama dia ini orang konco ora ono manfaate belas. Misalnya ngono. Konco ora ono gunane belas. Maksudnya ditinggal. Makanya sebelum berteman enggak usah berteman dulu, biarkan saja. Kalau kecuali kamu kaya kemudian berteman sama orang yang kurang kaya, tidak punya, ya maka enggak apa-apa selama kamu bisa menunaikan apa yang menjadi haknya, kamu bersedekah kepada dia, maka tidak masalah. Dan yang paling penting ayat kedua, wala yuhwijuka li talabi huquqika. Dan dia tidak butuh untuk mengurangi hak-hakmu. Kenapa dia enggak butuh mengurangi hak-hakmu? Karena dia sudah merasa cukup untuk memenuhi kebutuhannya. Jadi mencari temen itu kamu harus tahu takarannya. Orang ini kalau saya berteman sama si fulan, saya insya Allah kuat. Nek misalnya karo alim, saya insya Allah siap alim. Misalnya berkonconan karo sing ngomong pinter, saya insya Allah akan kuat bandingi pintere. Dan temanmu itu yang paling penting, wala yuhwijuka, dan dia tidak akan mengambil kemanfaatan atau mengurangi hak-hakmu. Mengurangi hak-hak maksudnya gini, kamu sendiri butuh tapi mbok wekno wong iku. Dan dia ngemel terus, dan dia buntuti kue terus, dan dia ngejar kamu terus. Wis ngerti kowe kere kok jadi kejar, iki payah iki. Nah, jadi teman yang sejati itu teman yang nek dikancani ora ngewoi, yang nek dadi kanca ora bakal ngerepoti. Ah, intine ngoten, intine khulasatul qaul atau intisari dari dawuh beliau, jangan mencari teman yang membuat kamu tidak bisa berteman secara ikhlas, sing ngrepoti kowe, ngreweli kowe, ngemeli kowe, sithik-sithik maro mbek kowe, dan jangan menjadikan orang yang mana sudah iki mau. Angel nerangno aku bingung kok. Liquwatin ta'lamuha min nafsika wa suhulatin ta'lamuha mimman turidu suhbatahu. Pun tak beleni meneh. Jangan sampai kamu berteman kecuali kamu yakin bisa berteman dengan dirinya, iso ngimbangi, ya. Iso ngimbangi. Nek kowe berteman karo wong sing saleh, ya kowe aja begajolan ning ngene ngarepane wong saleh, paham ya? Nek kowe ngerti orang ini bersih, jangan sampai kamu membuat orang ini menjadi kotor, jangan kotori anak orang. Wis biarkan dia dengan kesolehannya, dan kamu ketika di hadapan dia juga soleh, dan kamu juga tahu orang ini tidak memanfaatkan dirimu. Nah, ketika sudah tahu dua kriteria ini, dia baik, dia tidak memanfaatkan kamu, maka boleh untuk menjadi teman. Ben konconane ikhlas lillahi taala. Punah intine ngoten, angel nerangno muga-muga liya dina iso nerangno. Wa qala radhiyallahu anhu, man utawi sapane wong ganti mau. Man utawi sapane wong awala iku gandulan sapa man. Berpegangan, awala iku gandulan sapa man. Fi isqati huquq ikhwanihi ing dalem gugurake pira-pira hae dulur-dulure man dawane. Fi isqati huquqi ikhwanihi ing dalem gugurake pira-pira hake pira-pira dulure man, pira-pira. Tak beleni neh fi isqati huquqi ikhwani ing dalem gugurake pira-pira hake pira-pira dulure man. Ala qabulil udhri ing atase
nampa udzur. Ala qabulil udhri ing atase nampa udzur kana iku ana dadi khabare man nggih. Kana iku ana aqallama iku sithik-sithike barang. Iki menjadi khabar muqaddam. Aqallama iku sithik-sithike barang yalqa kang ketemu sapa man. Yalqa kang ketemu sapa man hum ing ikhwan. Hum ing ikhwan bihi kelawan ma. Sithik ku apa? Al-ghisyu apa? Agish. Al-ghisyu apa? Ngapusi. Agish. Al-ghisyu apa? Agish. Apa tipuan ngapusi. Wal makru lan reka daya. Rekayasa. Wal makru lan rekayasa. Ini tentang sebuah hubungan. Hubungan itu ndak selamanya baik. Wong karo kanca tukaran iku cok kadang ana meneh tukarane habis. Perkara pecel ya, masih ingat ya tragedi pecel yang mencengangkan dunia. Itu dulu kan Masya Allah dua orang ini bagus banget saling melengkapi dalam kepengurusan. Ternyata geger. Ketoke harmonis, ketoke rak bakal tukaran, ternyata iso tukaran. Maka yang kayak kita khawatirkan setelah hubungan ini kurang cocok, itu nanti kan lama-lama renggang. Yang awalnya ngaku-ngaku ukhuwah fillah, suwe-suwe kan ternyata terkontaminasi dengan hal-hal yang sepele. Maka kata beliau jangan seperti itu dong. Kata beliau barang siapa yang menjadikan maaf, yang menjadikan permintaan maaf sebagai dasar dia memaafkan orang lain, sebagai dasar dia menggugurkan hak-haknya orang lain, maka ketahuilah yang akan didapatnya hanyalah kebohongan-kebohongan yang dibuat sama orang lain. Kowe kok gelem ngapura wong asal dhek munduk-munduk minta maaf mbek kowe. Wah iku mangke orang itu suwe-suwe ngapusinan mbek kowe. Paham enggak? Karena dia takut kalau kamu marahi, karena dia takut kalau kamu benci sama dia. Akhirnya termuncul maksiat yang lain menjadikan karakter orang menjadi orang yang nakal, agis mau, ngapusinan. Makanya kalau kita jadi orang, iku ojo angel lepare ngapura, ojo pendendam, biasa mawon. Misalnya ono salah niku pun biasa. Misalnya kok geseh sithik niku pun biasa. Seperti yang saya ceritakan tadi pada pagi hari di majelis Simtud Duror, Sayyidina Ali sama Sayyidina Muawiyah, nek ngopi ya tetap ngopi bareng walaupun mereka berselisih khususnya dalam masalah politik. Sayyidah Aisyah sama Sayyidina Ali. Ketok yo perang ya. Tapi yo nyatane ketika Sayyidah Aisyah pasukannya kalah, beliau ditinggalkan sendirian ditinggalkan oleh pasukan-pasukannya. Siapa yang nuntun ontanya untuk kembali ke Madinah? Sayyidina Ali. Misalnya nek Ali nek kowe watake cerita lah jarno gede ora-ora dhewean lah salah syukur nantang aku kan ngono. Nah, ini berarti bukan ukhuwah fillah. Makanya kita tuh gak bisa bayangkan loh kok sahabatku geger, para ulama geger, kok nek ketemu kok adem ayem kenapa? Karena mereka persaudaraannya betul-betul lillahi ta'ala. Ya diingat itu menjaga persaudaraannya, menjaga kerukunannya. Makanya hal yang seperti itu yang gak bisa dinalar, ketok tukaran, tapi nyatane ora tukaran. Nyatane iso adem ayem. Nah, tapi beda kasusnya kalau memang benar-benar tendensinya untuk berteman, tendensi ini atau dasarnya kita menjadikan seseorang menjadi saudara itu lid dunia. Makanya ketika ana geseh sithik mung krana pecel sing rame ya iso tukaran gebuk-gebukan minat dunia ilal akhirah. Dan nanti di persidangan di hadapan para makhluk ya, kenapa kalian bertengkar? Karena pecel ya Allah. Nah, itu kan enggak keren. Jadi jangan heran ya kenapa para sahabat, para ulama, para aulia nek geger niku selalu akhirannya damai karena dasar persaudaraan mereka lillahi ta'ala. Karena
Allah. Beda mbek wong saiki. Lagi perkara pecel tukaran, lagi perkara ulfa tukaran. Lagi perkara kanca sempet tukaran. Yo ada loh terjadi betul nih di pondok-pondok itu ada yang menjadi ratu, menjadi rebutan itu lilo tukaran. Ya Allah, enggak masuk akal kan karena hubungannya dibangun karena syahwatnya bukan lillahi ta'ala. Makanya memper nek tukaran. Mau sampai setan pun juga mencari saudara dari bangsa manusia. Caranya piye nggodho manusia ben nglakoni maksiat. Nyatanya nanti di akhirat dia enggak akan menjadi saudara kalian. Saudara kalian bukan saudara saya ya. Saudara kalian. Kenapa? Nanti dia bilang, "Lho niki ndekne maksiat karep-karepe dhewe kok kula ku namung ngompor-ngompori kan ngono." Bener kok lelah Gusti gitu ngono. Malah dia menjadi musuh bagi kita. Pokoknya yang saya ingat kalau ada hubungan persaudaraan yang memang dibangun lillahi ta'ala, iku ning gene swarga make manfaat. Ya ning gene akhirat make manfaat. Kancane mlebu neraka siji mlebu swarga, sing swarga goleki, ayo disafaati mlebu swarga. Ya Allah ning swarga niki sepi ya Allah. Niki pundi Mas Ibul ya Allah, pundi Mas Koboy ya Allah. Misale sapa Arifin golek Koboy kan, tahu serik-serikan perkara ulfa misale. Terus Saripin takon, ya Allah niki ting pundi Koboy ya Allah, ning neraka niku saudarane kula jenengan angkat mawon mriki. Kula kesepian ting swarga ora ana Koboy. Contohnya seperti itu. Itu persaudaraan yang karena Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau persaudaraan karena syahwat, karena dunia, yo nanti justru di akhirat bukan membela kita, tapi malah semakin menjerumuskan kita. Hati-hati. Pokoknya dan ini juga dikatakan di sini selama kita tidak gampang untuk memaafkan orang, maka orang lain akan berbuat kebohongan kepada kita. Agar apa? Agar kita mau memaafkan, agar kita tidak marah, agar kita tidak benci. Akhirnya kan jadi dosa dhewe meneh kan. Qala radhiyallahu anhu, akrim mulyakno sapa sira, ora akram. Akrim mulyakno sapa sira. Ikhwanaka ing dulur-dulur ira. Ikhwanaka ing pira-pira dulur ira ikraman, ora ana akram belas kok kene. Ikraman kelawan mulyake ikraman kelawan mulyaake tastati'u kang iso kang mampu sapa sira. Tastati'u kang mampu sapa sira. Ad-dawama ing langgeng. Ad-dawama ing langgeng alaihi ing atase ikhwan. Alaihi ing atase ikhwan. Sekedap kok alaihi ing atase ikhwan sih. Alaihi ing atase nun sewu ikram. Ngapunten. Alaihi ing atase ikram. Wa illa lan namun ora kana ono wa illa lamun ora kana ono ma'alul amri apa panggonan baline perkara ma'alul amri apa panggonan baline perkara ilal wahsyati marang kesepian wahsyah kesepian kesendirian ilal wahsyati marang kesepian wal qati'ati lan pedhot seduluran wal qati'ati lan pedhot seduluran. Ini kiat-kiat salah satu resep dari Imam Haddad agar menjaga bagaimana hubungan ukhuwah fillah ini langgeng. Kata beliau, akrim ikhwanaka ikraman. Ketika memang ada orang sudah menjadi saudaramu, kamu anggap menjadi teman, kamu anggap menjadi koncoplek, sahabat, fillah ya. Saya ulangi lagi fillah. Karena kalau kita baca hikam enggak mungkin fit dunia. Koncoplek kok konco main PS tok ya enggak mungkin. Apa meneh konco SMP tok ya enggak mungkin. Jadi konco betul-betul konco fillahi ta'ala. Maka harus dihormati. Caranya hormati akrim ikhwana aki ikraman tastati'u dawama alaih. Kamu harus menghormati saudaramu dengan cara penghormatan yang mana kamu bisa lakukan selamanya.
Caranya menghormati bagaimana? Ya mungkin kalau memang jauh terpisah dengan jarak dan waktu bisa saling mengkabari lewat via chat WA atau via video call, voice note. Nah itu. Jadi cara menghormati macam-macam. Mungkin dikasih hadiah, mungkin kasih apa ya, kitab. Wah, nek iki sing ngalim-ngalim dikasih kitab. Wah, saya kirimi kitab ya akhi. Oh iya siap. Lain hari, oh saya kirimi kitab yang langka ini. Boleh Anda baca nanti, keren isinya. Itu saling, itu namanya menghargai sebuah hubungan. Maka kalau memang sudah dapat saudara yang seperti itu, hargailah sebagaimana mestinya dan kamu mampu untuk menghargai dengan cara itu selamanya. Nah, selamanya kamu menghargai dengan cara itu. Jika tidak bisa seperti itu, kadang apik, kadang elek, kadang nyambung, sing sering lost kontak kan gitu. Maka nakana ma'alul amri ilal wahsyati wal qati'ah. Jika kamu memiliki kebiasaan gak terlalu baik, gak nek apik nek ana karepe tok misale. Nek ana apik karena ana karepe tok, maka nakana ma'alul amri. Hasilnya apa? Kamu akan kesepian, gak duwe kanca karena terkenal apa? Terkenal lah moro nek ana karepe tok. Moro nek ana karepe tok. Makane orang lah aja kancanan mbek iku. Iku nek moro nek pas anu butuh tok. Kaya awak dhewe nek lagi ndonga Gusti Allah nek pas butuh tok nek eling. Nek ra eling ya wis lali ra tau ndonga gitu. Wal qati'ati dan akhirnya yang awalnya hubungan terbangun dengan baik menjadi bukan silaturahim malah qati'atur rahim, menjadi dosa tersendiri. Makanya penghargaan atau memuliakan itu penting. Memuliakan itu penting dengan caranya masing-masing asal jangan terlalu memberatkan kamu dan tidak terlalu ringan bagi kamu. Ifrat dan tafrid istilahnya. Nek karo si fulan iki apik luar biasa nyoh-nyohan duit adike diwekno. Misale. Ini kan kamu harus jaga. Saya sudah memberikan, dia harus menjaga kan itu. Piye carane. Kalau enggak nanti al-wahsya yang terjadi. Kalau enggak sampean enggak baik sama saya, jadinya al-wahsya. Jadinya kesepian, qati'atur rahim. Paham kan? Saya enggak nyindir ngomongin nang ngarepan. Makane iya wong di sarung. Wah, wong aku ngeki adikku ya pengen sarung. Sik sarung masulnya apa iki? Masulil. Apa masulil? Alah bulbul. Rak mudeng aku bul. Ibul. Tambah satu lagi insyaallah. Alah, sesuai kok maghribe kira. Bosen. Nek pun bosen tak bari. Si jujur iki poso ini soe. Wis ngapusi. Lah urusanmu ngapusi dosa kowe dhewe. Wa qala radhiyallahu anhu, at-ta'wilu, takwil iku penafsiran kata-kata, penjelasan dari kata-kata yang tersembunyi maksudnya. At-ta'wilu utawi takwil ala dzurbaini iku ana rong pukulan atau rong macem nek ra paham rong pukulan, mosok takwil mbok gebuk-gebuk. Ahaduhuma. Jadi gini, takwil. Ini saya terangkan biar sampean nyambung. Takwil itu adalah ketika kita ngomong ada atau sebuah ibarat yang mana ibarat ini belum begitu jelas, maka takwil tugasnya untuk memperjelas. Tapi hal ini di sini ternyata yang dimaksudkan adalah guru thariqah. Sampean kalau masuk guru thariqah punya guru mursyid itu seringkali beliau itu mengucapkan kata-kata yang sulit dicerna saat itu. Kayak ngomong apa ngono ku kene rak paham tapi engko pahami keri. Pahamnya ku nanti di akhir. Oh, ternyata maksudnya begini. Piye ya? Sering nggih cerita kayak ngono iku para wali yang mana memprediksi suatu hal yang mana saat itu kita enggak bisa mikir. Is kayak ceritane Nabi Nuh nggih. Nabi Nuh niku dapat wahyu tersendiri nggawe kapal dan umatnya saat itu kan enggak tahu kalau bakale ana banjir. Sing iman-iman kepripun? Ya sangger iman tok kok Nabi Nuh gawe kapal ki maksud piye ngono. Kan gendeng dhewe rasane. Gawe kapal ning ngene ora-ora bayangno. Ning ngene padang pasir.
Nang laut ndak endi laute wade ra karuan sementara di situ padang pasir. Makanya kata-kata itu perlu ditakwil. Takwilannya ternyata 40 tahun setelahnya baru ada banjir bandang. Nah, seperti itu. Dan begitu juga guru mursyid. Guru mursyid itu tidak pernah ngendikan yang panjang lebar kayak aku ngene iki tekan dindi ora. Sithik cekak aos tapi bermakna. Lah ini kadang kita enggak paham maknanya. Maka butuh yang namanya takwil. Biar kita pada akhirnya tidak salah memahami apa yang diinginkan guru. Nanten, guru ki maksudnya kepripun, kudu dipikir temenanan, kudu dipikir jelimet, ojo ngasih keliru. Jangan sampai tidak sesuai dengan dawuh beliau. Wong kaya dawuh Kanjeng Nabi sama sahabat mawon waktu itu akhirnya pas waktu perang apa itu sing salat asar ya. Jangan sampai kalian salat asar kecuali sudah dibani fulan gitu. Ternyata sahabat pemikirannya beda-beda. Ijtihad dhewe-dhewe. Oh berarti ojo salat asar nduk kono, ana semikir ngono. Dan ada yang mikir, oh kudune berarti sholat nduk kono, nduk kene ra sholat. Kodo-kodo lah pokoknya sholat nduk kono. Dan akhirnya diatur ke Kanjeng Nabi kabeh lah. Kanjeng Nabi sifatnya rahim, santai. Ya akhirnya yus iko bener iki bener. Walaupun pada akhirnya yang dikarepke jangan sampai sholat kecuali sudah sampai tempatnya. Makanya ini butuh takwil. Pon, ahaduhuma utawi salah sijine takwil. Ahaduhuma utawi salah sijine takwil ya dulu iku nuduhake apa ahad. Ya dulu iku nuduhake apa ahad alal kamali ing atase kesempurnaan. Alal kamali ing atase kesempurnaan. Wa huwa lan utawi ahad. Wa huwa lan utawi ahad ma iku barang. Ma iku barang yu awalu kang ditakwil apa ma, ditafsiri apa ma, dijelasake apa ma, liyasila supaya yen to tutuk. Liyasila supaya yen to tutuk ilal afhami marang pira-pira pemahaman. Ilal afhami marang pira-pira pemahaman. Wa hadzal nau'u lan utawi jenis iki. Wa hadzal nau'u lan utawi jenis iki kathirun iku akeh fil kitabi ing dalam Al-Qur'an was sunnati lan hadis. Takwil yang pertama adalah takwil yang sempurna, yang menunjukkan kesempurnaan. Dan tujuannya apa? Biar kita bisa memahami arti dari kata-kata yang tidak jelas tersebut. Misalnya aqimus sholah, ini kayak tafsir gitu. Aqimus sholah, Al-Qur'an ini ngendikan aqimus sholah. Terus prakteknya pripun? Oh ternyata ada hadis lain, hadis Ibnu Umar, hadis Ibnu Abbas, hadis Abu Hurairah sallu kama ra'aitumuni usolli. Maka Al-Quran muni aqimus sholah, kalau kita pegang Quran tok berarti rak mudeng gitu. Maka kita kembali pada hadis. Dan jenis yang seperti ini adalah jenis yang sempurna, takwil yang sempurna. Jadi enggak perlu perdebatan lagi. Dan memang tujuannya agar kita paham, agar kita bisa melaksanakan. Dan yang kedua wasani utawi kang kaping pindho. Wasani utawi kang kaping pindho ma iku barang. Ma iku barang yu awalu kang den takwil. Apa ma? Yu awalu kang den takwil apa ma? Liyasiha supaya dadi sah. Liyasiha supaya dadi sah kaunuhu apa anane ma. Kaunuhu apa anane ma. Haqqan iku hak utawa bener. Haqqan iku hak au ghairu batilin utawa ora batal. Au ghairu batilin utawa ora batal. Wa hadzalan utawi iki asani utawa ma monggo. Wa hadzalan utawi iki ma ya dulu iku nuduhake apa ma. Ya dulu iku nuduhake apa ma alan naqsi ing atase kekurangan. Alan naqsi ing atase kekurangan. Dan yang kedua adalah takwil yang memang tujuannya untuk mencari pembenaran. Nah, ma yu awalul yasihha kaunuhu haqqan. Takwil, kamu ngomong sesuatu kemudian misalnya tidak para santrimu tidak sesuai dengan apa yang kamu inginkan, kemudian kamu jelaskan, baru jelaskan. Maka penjelasan ini pembenaran buat apa yang kamu ucapkan, bukan mencari kebenaran tapi mencari pembenaran, pembelaan diri ben awake ketok bener. Maka takwil yang seperti ini naqis, tidak sempurna. Kita lihat fakullu syaikhin mongko utawi saben-saben guru, syekh. Fakullu syaikhin mongko utawi saben guru utawa syekh yahtaju iku butuh sapa kul.
Yahtaju iku butuh sapa kul fi suhbatihi ing dalem ngancani syekh. Fi suhbatihi ing dalem ngancani syekh. Ila ta'wili marang takwil. Ila ta'wili marang takwil. Alal wajhi tsani ing atase cara kang nomor loro yaitu takwil sing naqis ya. Takwil yang kurang. Alal wajhi tsani ing atase cara kang loro nomor loro layak mulu mongko ora sempurna. Layak mulu mongko ora sempurna al-iqtida'u apa nganut. Al-iqtida'u apa nganut bihi kelawan syekh. Bihi kelawan syekh. Kenapa ora sah, ora sempurna? Li anna ta'wila karena sak temene takwil. Takwil yang nomor 2 la yuhassilu li anna ta'wila karena sak temene takwil la yuhassilu iku ora ngasilake apa takwil. La yuhassilu iku ora ngasilake apa takwil kamalan engken sempurnaan, sempurnane murid maksudnya. Kamalan engken sempurnaan wa innama yadfa'ulan angin pestine dorong apa takwil. Wa innama yadfa'ulan angin pestine dorong apa takwil naqsan ing kekurangan, naqsan ing kekurangan. Nah, tadi dikatakan ada takwil yang sempurna, yaitu takwil yang memang betul-betul ditujukan agar kita semakin paham ya, bukan menyesatkan. Tapi ada takwil penjelasan yang mana untuk pembenaran dirinya sendiri. Maka dalam hal ini dikatakan jika ada seorang syekh ngaku-ngaku mursyid ya, menjadi orang yang bisa menuntun seseorang untuk ma'rifatullah. Jika ada seorang syekh yang mana ketika menjadi muridnya harus mengikuti tafsirannya dia, ya, harus mengikuti tata caranya dia, paham nggih? Ono syekh harus mengikuti tata caranya dia. Orang nganut sopo-sopo, orang nganut Gusti Allah, orang nganut Kanjeng Nabi, orang nganut para wali, orang nganut para ulama, maka syekh yang model seperti itu layak ulul iqtida'u bihi. Tidak sempurna kalau kamu jadikan panutan. Ya kaya ono wong misalnya ngaku-ngaku sudah waliullah atau ngaku-ngaku sudah pernah wusul ilallah. Sementara kita lihat apa yang dikatakannya ketoke tasawuf nggih. Apa yang diamalkannya ketoke zikiran istighotsah. Tapi ternyata dia punya keanehan-keanehan dalam hal yang tidak sesuai dengan syariat. Misalnya, oh saya ini makomnya di atasnya si Fulan, saya di atasnya Syekh Abdul Qadir Jailani, ada. Dan orangnya masih hidup nih, orang Pati sampean cari. Namanya Diki sapa? Coba saya. Bahkan murid-muridnya iki luwih parah meneh. Diki sapa nggih? Aku lali, iki wong Pati kayak paham insyaallah. Itu mungkin Mas Sabik atau Mas Ibul muridnya. Loh, orang ini tuh Masya Allah. Nek encen bener-bener wali itu luar biasa. Kenapa? Dia bilang gini, muridnya itu adalah kancaku. Kancaku muni ngene, Kiai sak Kudus iku kabeh entuk bendune Gusti Allah. Ora ana sing resik, kabeh kotor kakean dosa. Ngono ndak? Kiai kabeh sak Kudus, barwani barang. Yo barwani barang. Iya Jal. Barwani kita sudah ma'ruf masyhur beliau orang yang taqiyun, hamilul Quran dan karomahnya juga banyak. Bisa mengatakan, Barwani ku makomnya masih kalah dengan saya. Iki lagi muridnya loh. Muridnya semuni ngono. Punya guru yang itu tadi. Mengatakan setiap malam saya itu ketemu sama Syekh Abdul Qadir Jailani di langit yang ke-7. Saya setiap hari, setiap malam, jam 3 malam itu pasti ngobrol sama Jibril. Orang nabi anyar jebule aku ngono. Enak ketoke sih tasawuf nggih. Ketoke tasawuf, ketoke napa istighosah, ketoke ngaji. Kalau ajarannya seperti itu menyalahi salaf, menyalahi para ulama. Sak wali-waline para habaib ketoke gak ngono-ngono banget gitu ya. Iya. Makanya kalau dia mencari pembenaran apa yang dikatakannya, ketahuilah layak mulul iqtida'u bi. Orang-orang yang seperti ini tidak sah untuk dijadikan panutan. Karena semakin lama orang tambah kue pinter,
ora tambah kue takwallah, malah lama-lama menyalahkan semua wali-walinya Allah. Ngarani por iku mau kabeh kiai sak kudus ora ana sing selamat, kena kartu kuning bahkan ana sing kena kartu merah. Aku lho Kang kok iso kartu kuning kartu merah iki bal-balan to Kang aku ngono. Oncen temenan aku, kartu kuning kabeh kakean dosa ngono. Ha sing kartu merah, si fulan kartu merah kabeh, barwani kartu merah. Misal, barwani kartu merah ya iki kan bahaya. Ini kan dan sekarang nuwun sewu dan sekarang banyak aliran-aliran yang nuwun sewu rada koyo ngono iku. Kalau boleh sebut nama ana tikus garong misalnya. Ya sampean paham dan tikus garong. Itu kan ketoknya Amalia, masya Allah, atau mafia hubun Nabi ya. saya nggak bilang mafia sholawat, mafia hubun Nabi. Ngeten, jelas mawon mafia sholawat. Gak apa-apa, soalnya sampean santri, bukan mafia sholawat, kok mafia orang preman, Bagas kira preman. Mafia sholawat niku dak apa piye ya cara uang itu nek didelok kelakuane anak buahnya ini kan gawa gendul, gawa minum-minuman keras di saat pengajian dan pengajian koyok konser. Ini konsep dari mana? Dan dia seakan-akan orang-orang di situ mengatakan, "Lho iki ono dalile kasarane kayak ngono." Ini aku mending gawa gendul tapi kan ora gini diskotik, ijo gini pengajian. Kan seakan-akan kayak ngono. Kowe lah sholawatan terus, tapi maksiat terus rak masalah, penting sholawatan terus. Ini bahaya. Berarti mencari pembenaran. Maksiat terus Allah, ngombe minuman keras Allah, jadi preman Allah, yang penting senang sholawatan. Kok lah mati untuk syafaat. Kan ngono. Ini bener tak salah? Enggak bener, makanya orang seperti ini layak mulul iqtida'u bi. Kalaupun dijadikan manutan, itu mesti blinger kabeh. Ora genah kabeh. Mosok selawatan gawa ring, gawa apa jenenge gawa gira koyo tawurane. Enggak ada. Misal, loh sampai kotore nun sewu, saya lihat sendiri mafia sholawat. Kotor mafia sholawat niku mlebu masjid ngencak-ngencak kok, mboten ngerti copot sendal utawa mboten ngerti awake resik, ora ngerti iktikaf, ora ngerti apa-apa dan seakan-akan masjid ini tempat ya selain lapangan lah intinya gitu. Kalau biasanya di lapangan ini cuma di masjid gitu-gitu aja gitu. Akhirnya enggak ada ta'zim lil masjid. Harusnya pemahaman-pemahaman seperti ini kan enggak boleh berkembang. Dan mereka kenapa bisa ada pengikutnya? Karena gurunya mengatakan hal-hal untuk pembenaran dalil-dalilnya sendiri dan dianut. Kayak ceritanya Syekh Siti Jenar. Syekh Siti Jenar itu kurang masalah, hanya wong fana ya. Tapi wahdatul wujudnya dikonsumsi orang lain, bener tak salah? Gak bener. Makanya kalau ada orang nyantri sama Syekh Siti Jenar layak mulul iqtida'u bihi. Lah wong fana kok mbok nut, wong gendhe kok mbok nut kan ngono. Gak bakal sempurna. Makanya orang-orang seperti ini jangan dianut. Wis ngertilah ora apa-apa. Kowe seneng Habib Ja'far bin Al-Kaf yang terkenal majdub. Tapi kalau nganut aneh-aneh ya aja arep-arep lah. Beliau itu sekali aneh kan ya Kanjeng Nabi urusannya, sekali aneh kan urusannya karo Nabi Khidir. Kan ngoten. Makanya aja terlalu percaya sama orang-orang yang berusaha membela perkataannya sendiri kalau memang tidak sesuai dengan syariat. Iku medeni wong. Layak mulul iktida'u bihi wa innama yadfa'u naqson. Bahkan slot suwe tambah dodro. Nah di sini disebutkan di syarahnya ada manusia ini intermezzo mawon. Manusia itu ada 3 macam. Yang satu manusia yang benar-benar tahu tafsiran penjelasan apa yang dijelaskan sama gurunya atau dirinya sendiri. Ada perkataan itu maksudnya ngene dan tidak melenceng, paham ya? Al-Quran ngendikan ngene, dia pahamannya seperti itu. Hadis ngendikan ngene, dia pahamannya seperti itu. Gurunya ngendikan ngene, oh iya gurunya sesuai pemahaman Al-Quran dan hadis. Ini tidak masalah. Jadi orang yang selamat. Yang kedua ada orang tidak tahu isinya, tapi dia yakin teksnya betul. Teksnya benar. Wa aqimus sholah, ya aku percaya sholat itu wajib. Tapi rak mudeng. Tapi aku yakin. Maka orang yang seperti ini hanya sekedar tahu. Apakah bisa
dijadikan panutan, belum bisa. Karena dia nggak bisa menjelaskan. Dia ngerti nek iku bareng iku bener, keterangan iku bener, tapi dia gak iso jelasno. Kok mbok enut? Makin mesti penjelasannya kurang. Dan yang paling parah lagi, ada orang yang tahu nasnya, tahu teksnya itu zahirnya seperti itu, tapi dia menafsirinya keliru. Dan ini jelas sesat. Makanya ada tiga orang, yang satu benar-benar tahu takwilannya, yang kedua ngerti teke tapi rak ngerti takwile, menengai, yang ketiga ngerti teke tapi ditafsiri dengan cara yang keliru. Begitu juga seorang guru, nek guru nem bener ikuti, nek guru nem rak ngerti, maka yang rak ngerti coba ikuti, nek guru nem sesat, ya meneh kok sesat coba ikuti. Pun paham nggih? Kemudian man afrata fi hubbi syahwatin wallahu alam bissawab.